Nyob zoo nej sawv daws na, tam sim no ces tab tom npaj yuav mus hauj lwm sawv ntxov no ntag na. Mus hauj lwm ntxov kawg na, 5 moos 6 moos xwb ces twb mus na, ces 5 moos tawm xwb ces twb los npaj tshais noj tag twb los hloov khaub ncaws lawm. Mus hauj lwm txhua txhua hnub ces tau hnav xuv khaub ncaws no na, xuv khaub ncaws no lawv muab los ces tau hnav lawv cov khaub ncaws lawv muab los no mus hauj lwm. Tus twg los tus npaj zom zaws ntag, khaub ncaws muab ntxhua hauv tub xwb mas ntsws tas kev li. Npaj tus kheej yuav mus hauj lwm lawm. Npaj kom tha lawv thiaj li, tsis tha lawv ces poob khiv ces tsis tau nyiaj ntag na. Hnav kiag khaub ncaws li no ntag, khaub ncaws mas ntsws tiag tiag, cog nyuj zom yam lawv hais xwb. Pom qab hais li, khaub ncaws ntxhua hauv tub xwb tsis muaj tau lij lij thiab mas ntsws kiag kiag. Hloov khaub ncaws tas li no ces tu khaub ncaws cia hauv tub tej na, tu cov uas yus muab hloov ntawd cia hauv tub tej. No na, yam uas qhaj tsis tau kiag ces yog passport na, yus tau nqa passport nrog yus mus tas li na. Vim yus tuaj tim no yus tsis paub lawv lus ces yus tau nqa passport nrog yus, vim lawv tej teb chaws muaj tsov muaj rog ces yus tau nqa nrog nraim yus thiaj li.